더 왔나? 가라섬으로 들어간다. 스트레스 많이 받고. 이게 안 되어 있어요? 가방을. 이게 안 되어 있어요. 이게 누구야? 보고 싶었어요. 지금 오셨어요? 예, 개상 망측한 사람들이 다 있네. 가장 왕칙한 사람들. 예. 아이고, 아이엠님. 물잔디야 그래? 어떻게 들었어? 나도 많이 빠졌지? 전화가 계속 안 돼가지고. 전화가 안 돼요? 아이고 감사합니다. 이거 몇 거야? She has a photograph from India, more than 30,000 piece, a lot. And also, 많이야? yeah. She like to endeavor more and more about India. 오케이. And also next time, she like to have a meeting with you in near future. 이따가 3시에 오픈식 할 때 제가 그 단에 같이 서서 이 인도를 자랑할 수 있는 자리를 좀 달라고. Okay, what she wants is that in the 3 o'clock, your opening ceremony. She like to have opportunity to express herself on the stage about her love for India. Is it okay? Can you give us some time? 3 o'clock. Where is you? So the other area? Okay, she will be there. Then maybe you can give some opportunity for her. Okay? Business card. Yeah, okay. Business card. 명함. 사인. 안녕하세요. 지금 오신대요? 안녕하세요. 우리는 온갖 군데 관광 다 하고 왔어. 오랜만이에요. Next time, by any chance, I can go. Any assistance? Okay, thank you, bye-bye. Thanks for coming at 3 o'clock. Okay. 여전히 바쁘시네. 아이고 안녕하십니까. 아이고. 대상 받은
수기장님 오세요. 내가 찍어드릴게요. 아, 어디 하면 되지? 그대로 내가 찍어. 자, 그대로. 제가 찍어드릴게요. 보세요. 김 박사 못 믿잖아. 아무나 찍는 거 아닌데. 내리세요. 대표님, 얼른 오셔. 나는 찍어야지 뭘 거길 왜 가? 사진 찍고 있어. 사진 찍는 사람이야 나도. 저기 사진 방송 차 왔어요? 다 왔어요?